Assalamualaikum. Hari ini aku mau buat minuman JSR Jurus Sehat Rasulullah spesial untuk bahan-bahannya ada jeruk nipis, jahe dan juga madu. Pertama-tama siapkan kurang lebih 5 cm jahe yang sudah dikupas dan dicuci bersih, lalu digeprek seperti ini ya teman-teman. Jadi jahe ini bagus banget untuk menekan frekuensi batuk, mengurangi dahak di tenggorokan dan juga meredakan radang. Jadi sensasi hangat pada jahe itu berfungsi untuk meredakan nyeri dan melemaskan otot-otot di sekitar tenggorokan, hingga batuk pun jadi bisa berkurang. Bakar 250 ml air lalu rebus sampai mendidih. Setelah mendidih seperti ini lalu tuangkan ke dalam gelas. Kalian bisa saring juga, atau misalnya gak mau disaring juga nggak apa-apa. Makan setengah jeruk nipis ini kaya akan vitamin C teman-teman, jadi bisa meningkatkan kerja sistem imun dalam menangkal infeksi saluran pernapasan. Tambahkan madu secukupnya aja ya teman-teman. Madu ini berfungsi untuk anti peradangan dan anti mikroba, jadi bisa membantu mengatasi infeksi dan radang penyebab batuk. Dengan menambahkan madu dan jeruk nipis ke dalam jahenya itu bisa mengurangi rasa panas pada jahe tersebut, sekaligus menambahkan efektivitas larutan obat alami ini. Untuk aturan minumnya, kalian bisa minum pagi hari dan malam hari. Minum dalam keadaan masih hangat ya teman-teman, dan jangan lupa berdoa agar diberi kesehatan. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe dan nyalakan tanda loncengnya.